One time he said with the highest respect of all of us, today is the 7th day of retreat on 23 of May. This is a group interview session. Sayadaw, please guide all of us to clarify understanding about the Buddha teaching. Pante, please start from Vietnamese first. The first question, dear Sayadaw, may you be out of compassion, show me the cause for the image appear in the dream. Image appear in the dream? Yes, so if I saw some departed person, so does it any meaning of that? Okay. I cannot say exactly, right? I mean, not expert in the dream. But sometimes because of attachment, we can also have dream. This is the one thing. Another one is maybe they have attachment to you, maybe. That's when they come and see you. This is also possible. There can be many different situations, right? I cannot say exactly. ชินแปลเลยได้ไหมคะ Sorry because the interpreter not come yet, so Pante, please ask again, please. Sorry. Question. Yeah, your question. May Sayadaw out of compassion show me if the cause of the image appear in the dream. So if I saw some departed person appear in my dream, does it show any reason for that? คือเขาบอกว่าตอนที่เขาปฏิบัติแล้วก็ได้เจอคนที่รักที่เสียชีวิตไปแล้วก็ปรากฏนี่คือความหมายคืออะไรคะ Sayadaw, please answer again, please. Okay. So I cannot say exactly, right? Because attachment to that person, you dream about him. This is one thing. Another one is that person can come to see you. That's when they come and see you. It can be many different situations. เหตุปัจจัยมันมีเกิดขึ้นตั้งหลายๆปัจจัยเพราะว่าอาจจะเพราะว่าเราติดข้องกับบางคนที่เรารักเข้าถึงคือปรากฏที่ใจของเราหรืออาจจะเป็นไปได้ที่ว่าคนที่เสียชีวิตไปแล้วก็คือปรากฏคือมาหานั่นไม่แน่นอนค่ะ This one? The next question, because I am very busy with my job, so I still and I also have desire to study Dhamma. So sometimes I listen online Dhamma talk on YouTube, and simultaneously I also work. So did I make any bad karma because of working together with listening Dhamma? Okay, so we call Dhamma Garawa, right? Respect the Dhamma. So if you cannot fully pay attention to the Dhamma, it will be better for you to stop listening. Okay? If you can fully pay attention to the Dhamma, you can listen. Okay? คือเพราะว่าการงานของข้าพเจ้ามีการคำถามคือการงานเขามีเยอะมากแล้วก็สุดท้ายคือมีการทำผิดพลาดหรือทำบาปล่วงศีลแต่ว่าจริงๆเขาก็อยากจะปฏิบัติธรรมเราจะต้องทำยังไงดีคะทางพระอาจารย์บอกว่าคือนี่คือการเคารพในพระธรรมแล้วอะค่ะ I always have a scare in the whole body, maybe because of this scare. So the cause that make me exhausted. So now I practice Buddhanussati to remove that defilement. So can you give me some more advice? Okay, when you have fear, right? Scary, right? Scare, right? Scare. So if you're scared or scary, mostly we recommend metta or Buddhanussati also okay, not really big problem. So metta is the opposite of dosa. I have said dosa also means fear, worry, sorrow, lamentation, grief, despair, displeasure, right? All these are called dosa, right? So to overcome dosa, metta is more effective. โอเคคือคำถามคือเขามีตอนที่เขาปฏิบัติความกลัวมันเกิดขึ้นบ่อยมากเลยจนสุดท้ายก็คือเขาใช้พุทธานุสติมาปฏิบัติมาแก้ไขแต่ว่าพระอาจารย์บอกว่าจ
จริงๆเพราะว่าความกลัวเกิดขึ้นเพราะมันเกิดจากความโทสะถึงว่าการแก้ไขโทสะนั้นต้องใช้เมตตาภาวนาค่ะ He have two questions. When I have warning thought, so I should go back to with the breath. But it is difficult for me to know the breath at that time. So in which place should I pay attention to wait for the breath? Okay, sometimes when you have very sudden breath, then unfortunately, or maybe sometimes you have a very weak awareness, that you cannot know the breathing anymore. But later it will be difficult for you to come back to the breath. Right? So that means when you have sudden breath, don't mix your breathing. If you forget to focus on the breathing, it will be very difficult for you to focus on the breathing. Okay? Pante, excuse me, can you repeat the question again? Again, sorry. When I have warning thought, so difficult to come back with the breath. So Okay. where should I pay attention to wait for the breath? โอเคคือปกติคือเขามีการฟุ้งซ่านเกิดขึ้นบ่อยมากถึงว่าเขาลืมกลับมาที่ลมหายใจแล้วทำยังไงคือการกลับมาที่ลมหายใจมันยากมากต้องทำยังไงคือทางพระอาจารย์ก็ตอบว่ายังไงก็คือพยายามคือจุดประสงค์คือการจดจ่อในการลมหายใจนั่นคืออย่าลืมเรื่องนี้นี่คือสำคัญที่สุดค่ะ The next question for the same person. Could you explain further about focusing on the breath and focusing on the touching point? Is it that the two objects, so I have two options to do that? Okay. Actually, you have three options: the in-breath, the out-breath, and the touching point. As long as you can know one of the three, it's okay. But sometimes when you emphasize focusing on touching sensation, you may feel tension or stiffness around your face or nostril. That is why we recommend to focus on the breathing more. Sometimes, although you don't know the touching point, you can know the breathing. It is better. ขออนุญาตแปลนะครับสำหรับคำถามก็คือว่าจุดที่จะต้องกำหนดรู้เนี่ยก็จะมีลมหายใจกับจุดตกกระทบรวมแล้วเป็น3จุดก็คือว่าหายใจเข้าตำแหน่งการหายใจเข้าหายใจออกแล้วก็จุดตกกระทบของลมหายใจในเมื่อมี3อย่างนี้ควรจะพิจารณาอะไรคำตอบก็คือว่าใน3อย่างนี้พิจารณาได้หมดทั้ง3อย่างกำหนดรู้ได้หมดทีนี้บางครั้งเนี่ยลมหายใจเนี่ยอาจจะมีความแข็งหรือว่าเกร็งอะไรมากเกินไปในขณะที่การปฏิบัติเกร็งมากเกินไปในขณะนั้นเนี่ยถ้าหากว่ากำหนดรู้ลมหายใจได้ก็ดีแล้วก็ในบางครั้งเนี่ยถ้าหากว่ากำหนดจุดสัมผัสหรือว่าจุดตกกระทบไม่ได้แต่กำหนดลมหายใจได้อันนั้นก็ยังถือว่าดีมากครับ The next two questions. The whole session I can see the light, and sometimes it is shape of cloud, and sometimes in this whole session, and sometimes the shape change into the rectangle, sometimes it's circle, and sometimes it's diamond. So is that the nimitta? If you think about the shape or the color too much, it will change a lot. In your conditions, whatever color or shape you see, keep knowing the breathing. It will be more beneficial. มีผู้ปฏิบัติถามบอกว่าในขณะที่ปฏิบัติเนี่ยได้เห็นแสงเนี่ยมีลักษณะคล้ายก้อนเมฆตลอดบัลลังก์หรือว่าตลอดของการนั่งบางครั้งเนี่ยก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมบางครั้งเป็นรูปวงกลมแล้วเป็นรูปคล้ายดวงดาวนะครับในขณะนี้เนี่ยอันนี้เป็นนิมิตและยังท่านกล่าวว่ายังไม่ต้องพิจารณาอย่างอื่นถ้ายังเห็นแสงแบบนี้อยู่ยังให้กำหนดที่ลมหายใจต่อไปครับ The next question. If in this life I cannot attain any concentration, maybe it means jhana. So in the near death moment, what will I get the object and where I will reborn? Is it mostly fall into four or four state? Okay, we cannot have fixed destination like that. So we have many kusala karma. I have said mighty karma, right?
Mighty karma means, as you ask now, jhana is a wholesome mighty karma. We also have unwholesome mighty karma, such as killing parents, something like that. So for that kind of people, it's a fix, they will be reborn in the hell. For ordinary people, I have said before, habitual action, habitual karma, is more possibility. So make many good habits. It will be better for you to be reborn in good destination. มีผู้ถามบอกว่าในขณะถ้าว่าปฏิบัติทำสมาธิสม่ำเสมอและไม่ได้ฌานก็จะไปเกิดในที่ใดบ้างคำตอบก็คือมีทางเลือกได้6ทางนะครับทางที่1ก็คือว่าหากว่ามีกรรมหนักซึ่งเรียกว่าครุกรรมครุหรือว่าครูก็แปลว่าหนักนะครับมีกรรมหนักนั้นเนี่ยก็จะนำเกิดก่อนกรรมหนักนั้นได้แต่อนันตริยกรรมถ้าหากว่าฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์ทำโลหิตพระพุทธเจ้าให้ห่อเลือดทำสังฆเพศทำสงฆ์ให้แตกกันอันนั้นก็อนันตริยกรรม5ก็ตกนรกแล้วก็ถ้าได้ฌานก็จะไปเกิดเป็นพรหมอีกข้อหนึ่งก็คือเป็นกรรมที่ทำบ่อยๆกล่าวกันว่ากรรมชนิดนี้ก็คือกรรมที่ติดเป็นนิสัยหรือว่าสันดานกรรมประเภทนี้เนี่ยรอให้ผลก่อนครับMay Sadao allow the female to interview with Sadao? Okay. Maybe what they mention is private interview. No, private is not good. There must be somebody. There is a man or a woman, right? We are not allowed to live with women in private place. Bhante, I have a question about this because in this from the beginning we realized that the layman can talk to you, have questions, and they can join with the monks. But the lay woman is not able to come and ask questions, and then there's sometimes there are questions with the practice, and we don't know what to do, and so we go around getting confused. So I would like to ask if is it possible that because sometimes it's much more I don't know, it's much more direct if we ask the problems. Sure, of course, yeah. Okay. Is it possible? Sadhu. Okay. ขออนุญาตแปลนะครับก็มีคำถามว่าสำหรับโยคีหรือผู้ปฏิบัติที่เป็นผู้หญิงเนี่ยสามารถที่จะไปสอบอารมณ์กับพระอาจารย์ในส่วนตัวได้ไหมคำตอบก็คือไม่ได้นะแต่ทีนี้ถ้าหากว่ามีความจำเป็นแล้วก็ต้องการที่นั่นก็จะต้องมีบุคคลที่3นะครับบุคคลที่3ก็คืออาจจะมีพระภิกษุที่เป็นผู้ชายสามเณรหรือว่ามีฆราวาสผู้ชายไปอยู่ด้วยครับ So you can divide into the group, right? You can divide into the group. คือปกตินะคะคือที่ผ่านมาคือเพิ่งมารู้ว่ามีแต่ผู้ชายสามารถสอบอารมณ์โดยตรงกับพระอาจารย์แล้วตอนนี้ก็คือมีคนที่เวียดนามเขาก็ขอใช่ไหมคะชินก็มาขอว่าคือสอบอารมณ์กับพระอาจารย์โดยตรงเลยได้แล้วพระอาจารย์ก็ตอบว่าได้ก็คือให้เป็นกลุ่มเข้าไปโอเคนะคะ Maybe one day Thai group, one day Vietnamese group, it will be easier, right? After layman. After layman, yeah. After layman. คือว่าถ้าว่าเรามีความการปฏิบัติที่ถึงระดับลึกจริงๆแล้วนะคะหมายความว่าในระดับที่สูงแล้วคือไม่อยากให้ทุกคนรบกวนพระอาจารย์เพราะว่าเวลาของท่านเนี่ยสอบรมพระกับโยคีผู้ชายก็คือชั่วโมงหนึ่งใช่ไหมคะตั้งแต่ 9:30 ถึง 10:30 ดังนั้นเนี่ยถ้าทุกท่านอยากไปสอบอารมณ์มันก็จะไม่มีเวลาขอเฉพาะผู้ที่แบบอินเทนซีฟจริงๆนะคะขอบคุณค่ะ Okay. Yeah. The last question. Today I can meditate better and I can focus on the breath naturally and the bodies feel light and sometimes I check again whether I can relax the body and mind be naturally. But when the breath become light and subtle, I feel difficult to focus on the breath, and also the heartbeat is stronger than the breath. So
It took me time, but cannot focus well on the subtle breath. But at that time, I know that there's breath there, and also can feel that breath, but not obvious maybe. Okay. So sometimes when your mind becomes calm and quiet, your mind will go to many different places. You may start analyzing, investigating. Then it will be the problem. In your case, you follow internally, heartbeat. So in the very beginning of meditation retreat, I have already recommended, don't follow internally, don't follow externally. Your mind must be around your nostril. Okay? When you follow internally or externally, there will be some side effect. This is very common. Okay? ขออนุญาตแปลนะครับสำหรับคำถามข้อนี้ก็คือเมื่อปฏิบัติได้ดีแล้วกำหนดลมหายใจได้ดีแล้วจนกระทั่งลมหายใจเนี่ยมีความละเอียดอ่อนหลังจากนั้นเนี่ยพบว่ามีความรู้สึกสัมผัสจากหัวใจเต้นเนี่ยแรงกว่าลมหายใจจะทำอย่างไรคำตอบก็คือว่าถ้าหากว่าการปฏิบัตินั้นเป็นไปด้วยดีแล้วก็อยู่ในสถานที่เงียบสงบด้วยคนเราเนี่ยพออยู่ในที่เงียบเนี่ยมันจะใจมันจะเปลี่ยนเพราะนั้นเมื่อใจเปลี่ยนเนี่ยบางคนจะเริ่มวิเคราะห์แล้วว่าอะไรเป็นอะไรนะก็อาจจะได้มีสิ่งรบกวนมากขึ้นทีนี้ทางแก้ก็คือทำไงก็คือให้กำหนดที่จุดตกกระทบที่ปลายจมูกหรือริมฝีปากบนไม่ตามลมเข้าไปข้างในหรือข้างนอกเพราะว่าถ้าหากว่าเราตามลมไปข้างในคือในร่างกายที่เลยลงไปหรือว่าข้างนอกคือนอกจมูกเนี่ยมันจะรับรู้สิ่งอื่นมากที่พบบ่อยก็คือรับรู้การเต้นของหัวใจนี่แหละครับ Yes, Theodore. The first question is, in sitting meditation, it seems like being natural and simple is not that different for me, but wandering thoughts keep coming from time to time. How can I keep it away? Why? Sit down. Yeah. Okay, sometimes you may have very long wandering thoughts. It will be difficult to cut. When you have short wandering thoughts, it's easier to cut. This is the one thing, right? Another one is you can do counting breathing. This is the one way to overcome the thoughts. Another one is changing the objects. For sometimes you can do Buddha-nusati, metta, until you can calm down your mind, then come back to the breathing. This is also okay. ค่ะคำถามข้อนี้นะคะถามว่าทุกครั้งที่นั่งสมาธินั้นก็สงบแล้วก็ลมก็เป็นธรรมชาติเป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายๆไม่ยากเลยสำหรับโยคีผู้นี้นะคะแต่อย่างไรก็ตามก็จะเกิดความคิดเกิดขึ้นตลอดเวลาเกิดขึ้นเรื่อยๆคำถามก็คือว่าจะทำอย่างไรที่จะไม่ให้ความคิดเกิดขึ้นแบบนี้ค่ะคำตอบก็คือนะครับหากว่ามีความคิดเนี่ยก็แบ่งความคิดเป็น2ประเภทก็คือความคิดสั้นๆฟุ้งซ่านสั้นๆกับยาวนะยิ่งความฟุ้งซ่านเนี่ยยาวเท่าไหร่ก็จะตัดหรือแก้ไขได้ยากเพราะฉะนั้นวิธีที่ดีคือให้แก้ไขตั้งแต่แรกนะวิธีแก้ไขก็คือ1ให้นับลมหายใจการนับลมหายใจนี้จะช่วยตัดความคิดอื่นๆไปได้วิธีที่2ก็คือเปลี่ยนกรรมฐานชั่วคราวกรรมฐานที่แนะนำก็คือพุทธานุสติหรือว่าเมตตาแล้วเมื่อสงบแล้วจึงกลับมาที่ลมหายใจครับ The next question is I can concentrate breathe in touching point and breathe out clearly and effortlessly after about 15 minutes I see light around my forehead it's like a white movie screen not very bright like a white screen then my breathing in and breathing out sensation has moved upward above the nose in and out flow is going into the white screen light is it acceptable should I try to move in and out flow sensation to the nostril Okay, so that means your breathing is going upward, right?
Actually, if you don't follow the breathing, it will be better. When you follow the breathing, finally you will suspect about the touching point. You will suspect many other cases also. Okay? Don't follow the breathing. Just keep doing around nostril. This is the one thing. Otherwise, it's about the light. You can see the light anywhere, any shape, any form. If you are interested in the light, it will change a lot. The shape will change, the color change, the location change. That is why don't think about the light too much. Keep doing the breathing. There will be background light. Then it will be much better. ค่ะคำถามข้อนี้นะคะโยคีบอกว่าสามารถปฏิบัติตามลมหายใจรู้จุดกระทบตามลมหายใจเข้าและออกได้ดีและมีประสิทธิภาพหลังจากผ่านไปแล้ว15นาทีก็เห็นแสงอยู่ที่หน้าผากนะคะไลท์เหมือนกับสกรีนเหมือนกับจอหนังซึ่งไม่ขาวมากนะคะแล้วก็สามารถเห็นลมหายใจทั้งเข้าและออกจากนั้นเนี่ยลมหายใจก็ขยับขึ้นไปที่หน้าผากเหนือจมูกนะคะขยับที่หน้าผากซึ่งคำถามของโยคีท่านนี้ถามว่าเขาควรจะต้องมีความพยายามที่จะเคลื่อนลมหายใจกลับมาที่เหนือริมฝีปากหรือที่จมูกหรือไม่ค่ะขออนุญาตแปลนะครับสำหรับคำตอบก็คือว่าเมื่อมีแสงเนี่ยพยายามอย่าตามแสงไปที่อื่นหรือว่าถ้าหากว่าลมหายใจเนี่ยเคลื่อนดูเหมือนว่าจะเคลื่อนออกจากจุดกระทบเดิมก็คือปลายจมูกหรือว่าริมฝีปากบนเนี่ยพยายามอย่าตามไปข้างนอกให้กำหนดมาที่เดิมก็คือลมหายใจที่ปลายจมูกที่เดิมเพราะว่าถ้าหากว่าไปกำหนดไปที่อื่นเนี่ยสมาธิจะอ่อนกำลังลงแล้วก็อะไรนะเราเดี๋ยวโอเคขอโทษคือถ้าเราไปตามแสงมากเกินไปเขามีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็การเปลี่ยนแปลงของแสงนั้นมันจะเป็นลักษณะหลายๆอย่างที่จะเกิดขึ้นหลายๆเชฟจะเกิดขึ้นนะคะซึ่งมันก็คือไปเลยถึงอย่าไปตามผมขออีกนิดนึงนะครับคือสำหรับคำถามอันนี้มันมีท่านอาจารย์ได้แนะนำบอกว่าให้กำหนดลมหายใจไปที่เดิมเป็นหลักเพราะว่าแสงเนี่ยมันเป็นผลแล้วลมหายใจเป็นเหตุนะครับครับ Yes, the next question is I can know my touching point under the nose, around the lip, upper lip, around 30 minutes. It's quite a huge wind, quite very strong, and I feel boiling. Then I try to move that touching point to the left nose, inside the left nose. And it feels very small point around 5 minutes. After that, the touching point is changed automatically around 3 minutes. And then I cannot know the breathing in or breathing out. So I make decision to come back around upper lip under the nose. This is right or wrong? Okay, when you can know the breathing on the touching point, upper lip or at the tip of the nose is okay, it's right. But one more thing about the changing on the right hole or left hole, it doesn't matter, right? Whatever changing is acceptable, it doesn't matter. One more thing is the problem is if you focus very small point, you cannot maintain very long time. It's very small, for example, like a thread, for example. Like a nails, right? As small as nail, for example, or maybe fingernails or toenails, very small touching point around those three. Then you cannot maintain very long time. So your focusing point must not be very small. Okay? It will be easier for you to maintain. ค่ะคำถามข้อนี้โยคีถามว่ารู้ลมที่จุดกระทบใต้จมูกเหนือริมฝีปากบนประมาณ30นาทีแล้วก็รู้สึกว่าเบื่อก็เลยลองเปลี่ยนมากำหนดที่จมูกซ้ายดูมากำหนดเองนะคะแต่เป็นการรับรู้จุดกระทบที่แคบลงกว่าจุดเดิมประมาณ5นาทีจากนั้นเนี่ยจุดกระทบก็เปลี่ยนไปข้างขวาโดยอัตโนมัติเองนะคะได้ประมาณ3นาทีจากนั้นก็ไม่สามารถรับรู้ลมหรือจุดกระทบได้อีกก็เลยตัดสินใจกลับมารอลมที่ใต้จมูกเหนือริมฝีปากบน
แบบนี้ถูกต้องหรือไม่ครับ ขออนุญาตแปลนะครับท่านก็อธิบายว่าขั้นแรกก็คือว่าจะหายใจเนี่ยกำหนดได้ที่รูจมูกซ้ายก็ใช้ได้ รูจมูกขวาก็ใช้ได้นะครับกลับดาวที่มีการสัมผัสตรงนั้น แล้วก็ลักษณะสำคัญที่ควรจำก็คือว่าถ้าหากว่ากำหนดแล้วเนี่ยลมหายใจมีลักษณะเล็กลง แล้วก็จุดที่ตกกระทบเนี่ยเล็กลงเนี่ยถือว่าเป็นการดี เพราะว่าเท่ากับว่าสมาธิมีกำลังมากขึ้นและจะปฏิบัติได้นานขึ้นครับ The next question is in Thailand normally we have the tradition to donate our dead body to the hospital for the doctor student to learn how to operate or how to learn the inside body. The question is, this is the great merit that should I do or not? This is The great merit. great merit. Yeah. Okay, this is a great merit, of course. You offer your body, right? Yeah. For other people's education purpose. This is good, okay? ค่ะโอเคคำถามข้อนี้นะคะโยคีถามว่าถ้าเราจะบริจาคร่างกายซึ่งเป็นปกติธรรมเนียมของประเทศเราอะนะคะที่ชอบบริจาคร่างกายเพื่อให้นักศึกษาแพทย์ได้เรียนรู้การผ่าตัดเราถามพระอาจารย์ว่าการทำแบบนี้ได้บุญมากหรือน้อยควรทำหรือไม่ค่ะ ขออนุญาตแปลนะครับสำหรับการบริจาคศพเพื่อการศึกษาเนี่ยคำตอบก็คือว่าถือว่าเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ครับแล้วก็น่าอนุโมทนานะครับก็คือว่าแม้แต่โยคีที่อยู่ในห้องนี้แล้วก็โยคีที่ปฏิบัติอยู่ใกล้ๆเนี่ยก็มีบริจาคกันหลายท่านครับ The next question is when we practice we have to take care our mind but when we stay or accompany with the friend or in the social when it some cases affect my emotion how it cannot affect my mind like I don't suffering about that case because I am the person have personality have a lot of thought when it have something come to affect my emotion how can I overcome this kind of feeling This is the community suffering, right? Yeah. This is community suffering. Okay, sometimes when we just know the benefits, okay, in the case of agusala, okay, when we say agusala, it's harmful for ourselves. It also can be harmful for other people. This is called agusala. Right? So in the case of emotion, it will be the same, right? It will be very harmful for you. You're going to live peacefully, you're going to live happily, right? So first you must have kindness toward yourself. Right? You must have loving kindness toward yourself. More metta to yourself. ค่ะข้อนี้นะคะโยคีถามว่าการปฏิบัติธรรมนั้นเพื่อเราจะได้ดูแลรักษาจิตใจให้ดีตามคำที่ว่าจิตกระทบได้แต่ไม่กระเทือนแต่โยมคนนี้มีลักษณะชอบเก็บเอาเรื่องราวต่างๆมาคิดและถ้ามีเรื่องกระทบกระเทือนใจก็จะส่งจิตไปออกข้างนอกก็เรียนถามเซรอว่าควรจะทำอย่างไรนะคะเพื่อที่จะไม่ส่งจิตออกนอกให้กลับมาดูภายในลมหายใจของตัวเองนะคะ Oh, one more thing. You may have read Visuddhimagga, right? Visuddhimagga Thai version, right? You have Thai version? Thai version, right? They are mentioned 11 ways to overcome dosa. You can go and find and read. Okay? หมอแปลนี่ค่ะ ขออนุญาตแปลนะครับสำหรับคำตอบของอันนี้ก็คือว่าสำหรับผู้ปฏิบัติเนี่ยมีความสำคัญมากที่จะต้องเมตตานะครับอบรมเจริญเมตตาทีนี้เมตตาเนี่ยก็เริ่มจากตัวเองเพราะนั้นถ้าหากว่าเป็นไปได้ก็จะต้องพยายามน้อมเมตตาเข้ามาในตัวเองมากกว่าเมตตาที่ออกไปข้างนอกก่อนขอให้ไปอ่านในวิสุทธิมรรคซึ่งจะมีวิธีที่จะกำจัดโทสะอยู่11วิธีครับ Yes, the next question is Sayadaw, the Buddha led our four company like Bhikkhu, Bhikkhuni, Ubasok and Ubasika to take care and prolong the Buddha Sasana until 500 years. When we see one Bhikkhu who do the bad like a wrong Vinaya, right, about money and sexual, about matukam. Should we, what should we do
just only ubekha to keep away the akusala to my mind, or I should have loving kindness to tell that bhikkhu for our loving kindness, let him not do the wrong thing more over and over. Yeah, what should I do? This is the question. Okay, in this case, with conditions in Thailand and conditions in Myanmar will be different. For example, like money, right? I think it will be the same for Thailand or Myanmar. Many people, they are handling money, right? Another one is about breaking law. Sometimes they use money, but they break the law. In this case, both countries will be the same. Then we can make actions, right? Para Madhukama. In Myanmar, we have special law for bhikkhus. If we have all the evidence, then we can destroy the bhikkhu. This is law in Myanmar. But in Thailand, I don't think you have this kind of law. Right? This is a difference. Like Sri Lanka, also they don't have that kind of law. In Myanmar, we have special law for it. So according to your country's conditions and law, you can handle all the cases. ค่ะคำถามนี้นะคะโยมถามว่าเมื่อพระพุทธองค์ทรงปรับพระศาสนาไว้กับพุทธบริษัททั้ง4คือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาให้ช่วยกันรักษาศาสนาให้ครบ 5,000 ปีเมื่อเราได้ทราบว่าภิกษุบางรูปนั้นผิดพระวินัยร้ายแรงเรื่องของทรัพย์และมาตุคามเราควรทำอย่างไรข้อ1ควรเงียบเฉยว่าอุเบกขาเพื่อไม่ให้เกิดเป็นอกุศลปล่อยให้กรรมส่งผลหรือว่ามีจิตเมตตาบอกกล่าวแก่ท่านเพื่อไม่ให้ภิกษุนั้นได้รับทุกขเวทนาหนักยิ่งขึ้นจากความเนิ่นนานในการประพฤติผิดร้ายแรงอันนี้พระอาจารย์มีคำแนะนำอย่างไรค่ะคำตอบคือท่านบอกว่าเมืองไทยกับพม่ามันไม่เหมือนกันแล้วก็ทุกอย่างมันมีกฎหมายอย่างเช่นที่พม่าก็มีกฎหมายถ้ามีหลักฐานที่ถ้าพระภิกษุทำอะไรผิดสุดท้ายเอากฎหมายตรงนี้มาศึกกับท่านศึกพระได้เลยแต่ว่ากฎหมายแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นที่เมืองไทยหรือศรีลังกาค่ะ Yes the next question is about superpower I practice more than 20 years without knowing is the right meditation I mean samma samadhi or Miccha Samadhi, but in my practicing, I can know my past life. Sometimes I know my friend's past life, and sometimes in my sitting that I can fly. I can fly in the sitting. I mean, when I meditate, I feel I'm flying, something like that. That's feeling, right? Not really flying. Okay. Yeah, not really fly. And the question is why it happened. Because I don't know about jhana. I practice have jhana or without jhana, I don't know. And should I maintain this superpower is useless or not? If it's benefit for my practice. Okay, so one more thing about the past lives, right? When you can know your past lives, do you feel sense of urgency or are you proud of your past life? This is the problem. Right? So if you feel sense of urgency, okay, this is a good sign. If you are proud of your past lives, this is the big problem. Agusala, right? Not that much useful to see the past lives. For about like a floating or flying, this is the nature of piti, right? So this is not, as long as you are not really flying, right? This is not supernormal power. This is just normal power. Okay? And in this question is about is useless or is benefit for my practice? Okay, so if you have sense of urgency, it will be beneficial. If you are proud, it's useless. Okay? ค่ะคำถามของโยคีท่านนี้ถามว่าก็ได้ปฏิบัติมา
เมื่อ 20 ปีตั้งแต่ 20 ปีก่อนนะคะโดยไม่รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองปฏิบัตินั้นเป็นสัมมาสมาธิหรือมิจฉาสมาธิแต่ในการปฏิบัติประสบการณ์ในการปฏิบัตินั้นหลายๆ ครั้งได้เห็นอดีตชาติของตนเองบางครั้งก็เห็นอดีตชาติของเพื่อนนะคะบางครั้งเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองสามารถเหาะได้ในสมาธิคำถามก็คือว่าเกิดอะไรขึ้นกับตนเองและก็ควรที่จะรักษาความสามารถนี้ไว้ไหมว่ามันจะมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ต่อการปฏิบัติค่ะขออนุญาตแปลนะครับสำหรับเรื่องการเหาะนั้นก็น่าจะไม่ใช่การเหาะจริงเพราะว่าถ้าจริงก็จะแสดงได้ทีนี้การระลึกชาติเนี่ยมันจะมีประโยชน์เมื่อไรถ้าหากว่าเป็นการระลึกชาติจริงเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ควรจะพิจารณาว่าจะเป็นประโยชน์หรือไม่ก็คือว่าการระลึกชาตินั้นควรจะเป็นไปเพื่อความสลดสังเวชหรือว่าเป็นไปเพื่อสังเวควัตถุเป็นวิริยารัมภกถาก็คือว่าเมื่อผู้นั้นเนี่ยระลึกชาติไปแล้วเนี่ยก็เกิดความกลัวต่อการเวียนว่ายตายเกิดหรือว่ากรรมและผลของกรรมนี้ก็เร่งปฏิบัติแต่ถ้าหากว่าอันนั้นเนี่ยไม่เป็นไปเพื่อสังเวควัตถุคือไม่เป็นเหตุให้เกิดความละอายต่อบาปกลัวต่อบาปอะไรเนี่ยก็ไม่มีประโยชน์ครับ The next question is Sayadaw please clarify the differentiation about piti in normal practice and piti in second jhana what is the differentiation In normal practice piti will be very gross it can distract your mind when we attain jhana piti will be very fine very sublime also very comfortable not that much distraction it will be different ค่ะข้อนี้โยคีถามว่าระหว่างปิติที่เกิดจากการปฏิบัติในช่วงเริ่มต้นนะคะกับปิติในฌานที่สองนั้นมีความแตกต่างกันอย่างไรเพราะว่าโยคีท่านนี้เนี่ยปฏิบัติปิติแล้วเหมือนได้คลื่นอย่างที่ได้รายงานเมื่อวานนี้นะคะเขาเคยคิดว่าตัวเองได้ฌานสองแต่มาเทียบกับปิติในองค์ฌานสองก็ไม่แน่ใจก็เลยเรียนถามพระอาจารย์ถึงความแตกต่างค่ะขออนุญาตแปลนะครับท่านกล่าวว่าถ้าหากว่าเป็นปิติที่ไม่ถึงกับได้ฌานเนี่ยจะมีความอยากอยู่เมื่อเทียบกับปิติที่มีอยู่ในฌานถามว่าปิติที่อยู่ในฌานที่สองเนี่ยก็จะมีความละเอียดประณีตและมีลักษณะที่สำคัญที่โดดเด่นมากก็คือว่ามีความนุ่มนวลแล้วก็ไม่รบกวนต่อการปฏิบัติเป็นเหตุให้มีสมาธิซึ่งต่างจากปิติทั่วๆไปที่อาจจะรบกวนการทำสมาธิครับ The next question is when I meditate and in the end of that session is have one drop from my eye it's like a tear and at that time the light is very bright and close to my forehead the breathing is very subtle like a cotton wool no thought no suffering and feel nothing just I can have this experience around four or three times this is just a report I think not like a tear right yeah like a tear come out do you really just feel or really come out really pass into tear do you feel or just really burst into tear not feeling is come really out really yeah, tear okay do you close your eyes very tightly too tightly sometimes when you close your eyes very tight it also can happen right no Please use your microphone Ante my meditation sitting is very normal it's nothing feeling and the light is very bright and very light close, I see very close to my face I see okay this is one of the cause sure sometimes when the light comes to your eyes it can happen be careful right so don't use your eyes to see the light you must use your mind to know the breath okay habit of using the eyes is the problem you must have habit of using your mind okay thank you ค่ะ
คำถามข้อนี้นะคะถามว่าช่วงที่นั่งสมาธิใกล้จะหมดเวลาก็จะมีน้ำตาไหลออกมาจากดวงตาหนึ่งหยดขณะนั้นก็จะมีแสงสว่างที่สว่างมากแล้วใกล้กับใบหน้ามากๆลมหายใจเบาเหมือนปุยนุ่นไม่มีความคิดเกี่ยวกับความทุกข์หรือความรู้สึกใดๆรู้สึกเฉยมากๆเป็นแบบนี้ประมาณ 3-4 ครั้งแล้วค่ะขออนุญาตแปลนะครับท่านก็กล่าวว่าเมื่อมีแสงออกมาเนี่ยพยายามจะใช้ลูกตาดู แล้วก็ให้กลับมากำหนดลมหายใจที่จุดเดิมไปก่อนเพราะยังหน้าที่ตอนนี้ก็ยังเป็นการกำหนดลมหายใจครับ Yes this is the last note not the last question have some yogi asked about should we chanting about the Anapanasati Sutta after we learning about Poshanka finish the Poshanka Sutta I think Okay. Yeah. If chanting is too long, it's not really very good, right? Yeah. How long does it take for all chanting? You have evening chant, right? Yeah, How long does it take? How many minutes I don't know. together? Around 20 Not minutes. normally. Around 20 minutes. 20 minutes too long already. Right? 20 minutes you also chant? No, this yogi asked after we finish to learn Pochanka. After that, we shall we try to chanting the Anapanasati Sutta, and let's say the explain about. Anapanasati Sutta. Yeah, Oh yeah, okay. but Even Vajranga Sutta is not guarantee. I don't think I can finish within 2 weeks, right? Too much. Okay. Only we have only Sati, Dhammavichaya and Viriya, right? 3. So today we will start Piti Sambhojjhanga. In Piti Sambhojjhanga also 11 ways. For example, Buddhanussati, one of the way. So 9 qualities. Even one Dhammato is not enough, I think. Right? ค่ะก็อันนี้เป็นคำขอจากโยคีนะคะว่าจะเป็นไปได้ไหมที่เราจะได้สวดพระสูตรอานาปานสติหลังจากที่เราได้เรียนเรื่องของโพชฌังคสูตรจบแล้วเพื่อให้เซโรได้แสดงได้อธิบายเพื่อให้ความรู้ในเรื่องของพระสูตรนี้ค่ะ ขออนุญาตแปลนะครับแล้วขออนุญาตแทรกนิดนึงคือท่านกล่าวว่าการแสดงโพชฌงค์ให้จบภายใน2 สัปดาห์เนี่ยเป็นเรื่องยากมากๆแล้วก็ภายใน2 สัปดาห์นี้เนื้อหาในโพชฌงค์เนี่ยก็จะมีตอนที่แบบปัจจัยที่ทำให้เกิดปีติเนี่ยก็จะมีอนุสติต่างๆซึ่งจะต้องอธิบายพุทธานุสติและอนุสติต่างๆอีกมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยคาดว่าเวลาน่าจะไม่พอครับ Okay then. No more question have Okay. any question more you can raise your hand มีคำถามเพิ่มไหมคะสามารถยกมือถามได้นะคะยังมีเวลาเหลืออีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงค่ะคุณชินถามเลย I'm ค่ะ so embarrassed because I want to ask the things that is much more practical to life. When I'm doing the meditation, when I'm breathing, sometimes a lot of situations will pop up in our daily life. And once it pop up, then I know that it's usually that happens in daily life and dosa will arise. And usually that dosa arises because the object of meditation is actually that person is wrong. Of the meditation? The object of meditation, the object of is the person in that thought is wrong. Okay. So then I just I will say it's none of my business and I go back to my breath. But then it'll come back again. It will come back constantly until I realize that I check on myself and see why am I stuck like this. So I found out that I'm a perfectionist. I want everything to be perfect correctly. Even if it's wrong, I want it to change it to correctness. So I found out that this is an attachment to correct. So it disturbs my practice of meditation, anapana. So should I correct my ditthi first
my thoughts first, then really pull out the problem and then go back to the meditation? Or should I just forget about it and just concentrate on the meditation, which I have tried and it still come back. It disturbs the mind a lot. Actually, we have many different ways to solve the problem. In your case, sometimes you have a lot of pressure. You pressure yourself. This is a big problem. Right? So that means if your mind is not happy, you're going to focus very well. That means don't be so strict Yes. to force you to do something. Right? So there will be many other ways to restart meditation. When you do Visuddhimagga, you can find many solutions. For example, sense of urgency. So there are many ways to have sense of urgency. You can try. This is the first way, right? Another one is, when you listen many Dhamma talk, you may also have to listen Nikkamma Nisansa, the benefit of renunciation. Okay, the benefit of renunciation means we have to give up all the sensual objects. Okay. This is the one thing, right? Renunciation. So sometimes it's not that easy to give up. When we have attachment, when we have hatred. Mostly people misunderstand about Samyojana, you know? Samyojana. Samyojana like a bondage or like a rope or like a, I know this one. And anyway, they're like it will bind two living beings together. Right? So that means the stronger the Samyojana, the bondage, the more suffering we have. Sadhu. Right? So this is the one thing. Anyway, the main thing is there are many ways to cut all the bondage. The main thing is sense of urgency, one way. Nekkamma Nisansa, another way. You have to recall it, Nekkamma Nisansa, this is one way, right? Okay. After that, you have to relax totally. Don't force. Chaka. Right? So that is your main problem is actually too much pressure. You pressure yourself too much. This is not really good habit. Okay? ครับขออนุญาตแปลนะครับผู้ปฏิบัติถามบอกว่าผู้ปฏิบัติเนี่ยเป็น perfectionist นี่ก็คือคนที่ทำอะไรต้องสมบูรณ์แบบเคยมีหมอคนอาจารย์แพทย์เนี่ยเขาก็บอกว่าคอยดูนะคนนี้เป็นสมบูรณ์แบบเขาก็ให้คนไข้เนี่ยมาดูที่โต๊ะของหมอนะครับแล้วบอกว่าโต๊ะนี้เป็นยังไงคนไข้เนี่ยจัดโต๊ะให้หมอใหม่หมดเลยเพราะเขาบอกว่ามันไม่สมบูรณ์นี้ท่านอาจารย์ก็บอกว่าคือถ้าว่าเราเนี่ยเป็นคนสมบูรณ์แบบไปหมดเนี่ยมันจะมีจุดอ่อนอยู่ประการหนึ่งก็คือจะทำให้เราเนี่ยไม่มีความสุขทีนี้ความสุขเป็นเหตุใกล้ของสมาธิเมื่อไม่มีความสุขเนี่ยสมาธิก็จะไม่ค่อยมีกำลังแต่ก็มีวิธีแก้เพราะว่าอันที่หนึ่งก็คือให้พิจารณาสังเวชวัตถุ8ก็คือท่านทั้งหลายก็ทราบอยู่แล้วเช่นทุกข์จากการแสวงหาอาหารทุกข์จากการวัฏฏะในอดีตวัฏฏะในอนาคตเป็นต้นพอสังเวชวัตถุเนี่ยเราพิจารณาเนี่ยเราก็จะรีบเร่งปฏิบัติและไม่ทันได้สนใจเรื่องอื่นข้อที่สองก็คือเนกขัมมะนิสังสะเนกขัมมะนี่ก็คือการหลีกเล้นไม่คลุกคลีแล้วก็นิสังสะก็อานิสงส์เรียกว่ากำไรนะกำไรจากการไม่คลุกคลีก็เน้นว่าทำอย่างไรที่เราจะปฏิบัติเนกขัมมะได้เช่นเคยสมาทานศีล5ก็จะสมาทานศีล8เป็นต้นนะครับแล้วก็ข้อที่3ก็คือว่าพิจารณาโทษของความผูกพันเพราะว่าความผูกพันเนี่ยยิ่งมากก็จะมีความทุกข์จากความผูกพันที่เรียกว่า suffering มากเพราะนั้นถ้าผูกพันน้อยก็จะมีความทุกข์น้อยแล้วข้อที่4ก็คือไม่กดดันตัวเองเกินไปเมื่อไหร่ที่มีความสุขแล้วสมาธิก็จะมีกำลังครับ Yes, Sayadaw. I have two more questions. May I ask Sayadaw about the percentage of meditator who can develop their anapanasati or cannot develop anapanasati to comparing the percentage like 80% or 70%. Can we compare like that? Very little percentage, right? Maybe 10%. 10%? Only 10? Less than 10%. Right? That means 90% cannot success. Sure. That means not success. Maybe don't practice properly. Oh. Right?
not that diligent to be successful. So they change the meditation object. Okay, there are many reasons. Okay. For example, there are some meditator, they will just meditate for relaxation, just for relax, not for attainment. Majority are like this. When they feel something comfortable, finish. No more improvement. Majorities are like that. That's why they cannot improve. Yeah. That's one reason. Another one is no, following the instruction. Although I say just focus on the breathing, because there are many other methods. It's easier than anapanasati. Right? When they have difficulty, they just follow their previous paths. For example, they will scan their body. It's easier than focus on the breathing. You know? So this is also another majority. So very few people, they listen and they follow instruction. The amount them, very few percentage can achieve. Mostly they can see the light. Maybe 99% can see the light. To see the nimitta, maybe around 10%. To practice successfully and do jhana, less than 10%. โอเคค่ะคำถามนะคะถามคำถามว่าคนที่ประสบความสำเร็จในการทำอานาปานสตินะคะเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยใน 100% มีเท่าไหร่คะคุณหมอแปลเลยค่ะ ขออนุญาตแปลนะครับ ทีนี้ท่านก็บอกคนว่าขั้นแรกเนี่ยให้ถามตอบคนว่าพวกที่ไม่ได้เนี่ยทำไมถึงไม่ได้โดยมากแล้วปฏิบัติผิดนะหรือว่าไม่ทำตามที่สอนก็จะเป็นสาเหตุหลักเรายกตัวอย่างแล้วก็บางคนเนี่ยตั้งจิตไว้ผิดแล้วอย่างเช่นบางคนเนี่ยไม่ได้ทำมาปฏิบัติมาเพื่อออกจากทุกข์หรือว่าได้ฌานคิดว่าทำสมาธิแล้วขอให้มีความสุขก็พอเพราะนั้นพวกนี้ก็คือพอทำสมาธิแล้วมีความสุขเขาก็จะพอใจอยู่แค่นั้นแล้วก็ไม่ทำต่อเสร็จแล้วบางคนเนี่ยก็จะไม่ทำตามก็คือมีความเขาเรียกอะไรศีลปตปรามาสะก็คือปฏิบัติมีวิธีปฏิบัติที่ยังผิดอยู่เช่นในช่วงไหนที่ปฏิบัติดีเขาก็กำหนดลมหายใจพอช่วงไหนที่ผลการปฏิบัติเนี่ยไม่ดีเท่าไหร่เขาก็กลับไปปฏิบัติแบบเดิมหรือแบบอื่นๆแล้วพอดีขึ้นก็กลับมาแบบเดิมใหม่ก็คือไม่ต่อเนื่องทีนี้ถ้าถามว่าเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับท่านกล่าวว่าถ้าทนปฏิบัติได้นานจริงๆแล้ว most common คือส่วนใหญ่แล้วได้แสงหมดนะครับทีนี้พวกที่ต่อไปเป็นนิมิตได้เนี่ย 10% พวกที่ต่อไปเป็นฌานได้นี่น้อยกว่า 10% ครับ Yeah and for the one who practice very diligently and have a lot of viriya and do the right thing the right process but cannot practice anapanasati successfully for how long Sayadaw let them change to another object Okay, it depends on the meditator's conditions. There will be different. At least we recommend to practice a few months for trial. Then, because also my experience, right? When we change another subject, they will get lost in both of them. This is also one other thing. Okay, for example, I will teach one meditator 4-element meditation. So in the very beginning, he was practicing anapanasati. He could not practice successfully, but I teach 4 elements. In the very beginning, I just say only 2 things, 2 characteristics of 4 elements, position and hardness. For example, 2, right? I also talk to them, trying to feel it naturally. Mostly I use this Pali word, this English word, natural. Sometimes they want to make their body very hot, hardness. They want to feel their body too much position. They want to feel position clearer, right? They focus themselves. They're not that much comfortable. Then maybe only I just say today I will say to focus 2 things. Tomorrow they will change anapanasati. They don't want to do 4 elements anymore. Not that comfortable for them. This is the one thing, right? So if they practice naturally, for example, they can practice naturally, then after practicing maybe around 1 or 2 weeks, or maybe 1 month, they cannot practice successfully again. They will come back to the breathing. Then the problem is, when they are practicing 4 elements, their breathing become very obvious. When they are practicing breathing, the element become very obvious. This is the problem.
That's why I don't change the object easily. ค่ะค่ะคำถามที่ถามพระอาจารย์ก็คือว่าถ้าสำหรับพระอาจารย์พิจารณาอย่างไรนะคะสำหรับคนที่ทำอานาปานสติแล้วพยายามแล้วใช้วิริยะมากแล้วทำตามขั้นตอนแล้วก็ทำไม่สำเร็จพระอาจารย์ใช้เวลานานแค่ไหนถึงจะพิจารณาให้เขาเปลี่ยนกรรมฐานเป็นพิจารณาธาตุสี่ค่ะขออนุญาตแปลนะครับท่านตอบว่าโดยทั่วไปแล้วก็ประมาณ 2-3 เดือนถ้าหากว่าทำต่อเนื่องและถูกวิธีนี้แต่ว่าในการเปลี่ยนกรรมฐานเนี่ยก็ยังมีปัญหาเหมือนกันเช่นถ้าหากว่าเปลี่ยนไปเป็นธาตุสี่เนี่ยก็จะต้องแนะนำผู้ปฏิบัติให้ปฏิบัติอย่างเป็นธรรมชาติที่สุดเพราะว่าโดยมากที่พบก็คือว่าจะมีความตั้งใจมากเกินไปทีนี้ถ้าหากว่าปฏิบัติไปเนี่ย2-3 สัปดาห์หรือ1 เดือนไปแล้วเนี่ยไม่ได้ผลเนี่ยหลายๆคนก็ขอกลับมาปฏิบัติอานาปานสติใหม่แล้วผู้ที่เปลี่ยนกรรมฐานบ่อยๆก็แปลกก็คือว่าในช่วงที่ปฏิบัติธาตุสี่เนี่ยมีหลายๆคนที่พอปฏิบัติธาตุสี่ไปลมหายใจกลับชัดแล้วพอกลับมาปฏิบัติอานาปานสติหรือกำหนดลมหายใจธาตุสี่กลับชัดก็มีครับค่ะ and Theodore why don't you teach the other we have 4D object to meditate like Vaikasina or it should be the other way to change from Anapanasati to Kasina. Okay. So I said before also, okay, I have to repeat the same answer, right? For about Kasina, we need external help, enough from our body. This is the one thing, right? Okay, for example, sometimes we can use the Kasina object from our body, for example, head hair, black Kasina. It's possible, right? It's one of the teeth, white Kasina, possible. Blood, red Kasina, okay, it's possible. Fat, urine, yellow Kasina, this is also possible. But not that easy to see from our body, right? Not that easy. So Asubha, of course Asubha is easier. We can go to the funeral, see the dead body properly. Also another one is okay, now sometimes, the meditator is a nurse or a doctor. I have difficulty to teach Asubha because they are very familiar with dead body. They have already touched. That's why they will not feel repulsive that much. It depends on person. It's really very difficult to teach Asubha. But another one is in modern community. It's very, very difficult to find dead body. In Myanmar, okay, we can still see dead body. When we go to the funeral, they will open the coffin, we can see dead body. Then in other country, they close in the coffin. Nobody can see. Cover, fully cover. So not that easy to practice Asubha meditation. This is also another reason, right? Or for about metta. Also, it look a little bit easier. It seems a little bit easy, right? Seems to be easy. But we have to visualize living beings. The object of metta is living beings. That is why we must visualize living beings and radiate metta. It's not that easy to visualize. Within a few seconds it will disappear. This is one other thing, right? So, okay, if I summarize all the things, Anapanasati is the easiest among all the practice. The second one is a 4 element. Easiest, it comes from our body. Very easy. Also possible. But sometimes for silence meditator, 32 body parts from our body is possible. But not for all the people. For example, like a head hair. From our head we cannot see. Right? But anyway, we can visualize, it's okay. Although we see our head hair, in modern community it's very difficult to say repulsive because they're trying to beautify their hair. Right? They don't think their head hair is repulsive. They may feel that their head hair is beautiful. It's very, very complicated in modern community. That's why, right? Sometimes I just give simile. Okay, you may think that your head hair is beautiful. What about seeing a thread or head hair in the soup? How do you feel? That's me repulsive, right? So we have to change
the object like this. To feel repulsive, we have to change, right? Like this. But not, that means most of the people don't like that kind of things. They just wish to feel they are happy. They don't wish to feel they are repulsive. Right? This very cross object. So not ready for meditators. Their minds are not ready to accept. That's why not very easy. Okay? So if we summarize, Anapanas is the easiest. 4 elements is the second easiest. Then Satipatthana is the easiest, easier. But it doesn't mean easiest. It depends on our mental conditions. Okay? For other things, I don't recommend because we have to visualize. We need also external objects. Okay? ค่ะก็มีคำถามพระอาจารย์ว่าทำไมถ้าเกิดว่าปฏิบัติอานาปานสติไม่ได้ท่านถึงแนะนำแค่ธาตุสี่ทำไมไม่แนะนำกรรมฐานอื่นซึ่งมีถึง40วิธีอย่างเช่นฌานหรือว่าการดูอสุภะค่ะขออนุญาตแปลนะครับสำหรับที่ท่านกำหนดท่านแนะนำให้เจริญอานาปานสติก่อนเพราะว่าเป็นกรรมฐานที่ไม่ต้องเตรียมอะไรภายนอกเพราะทุกคนก็มีลมหายใจอยู่แล้วแล้วก็เป็นกรรมฐานที่มักจะทำให้เกิดความสุขด้วยกรรมฐานอีกอันหนึ่งที่ท่านแนะนำก็คือธาตุสี่เพราะว่ามีอยู่ในร่างกายนี้แล้วแต่ทีนี้ถ้าว่าเราจะไปเจริญกรรมฐานอื่นๆเนี่ยเราจะต้องเตรียมเช่นจะเจริญกสิณหรือว่ารูปสีต่างๆต้องเตรียมวงกลมแต่ว่าถ้าว่าไม่เตรียมวงกลมเนี่ยบางคนก็พิจารณาจากร่างกายได้เช่นผมมีสีดำฟันมีสีขาวน้ำปัสสาวะหรือว่ามันข้นมีสีเหลืองแต่นี้ถ้าหากว่ากรรมฐานอื่นๆเนี่ยขึ้นอยู่กับประเทศอย่างเช่นอสุภะพิจารณาจากศพในระยะต่างๆถ้าเป็นในประเทศพม่าเนี่ยสามารถไปขอเปิดดูศพได้แต่ว่าท่านก็กล่าวว่าในประเทศอื่นๆเนี่ยการไปขอดูศพเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายและบางประเทศก็ไม่ให้ดูด้วยสำหรับเมตตาเนี่ยก็เป็นกรรมฐานที่ดีแต่ว่าการทำให้เกิดภาพของตัวเราหรือภาพของบุคคลอื่นที่เราแผ่เมตตาไปเนี่ยยังทำได้ยากส่วนอาการ32เนี่ยจากประสบการณ์ก็ทำได้ไม่ทุกคนเพราะบางคนทำไปแล้วเนี่ยราคะเกิดก็มีแล้วบางทำให้จะต้องพิจารณาค่อนข้างมากเช่นถ้าว่าไปยินดีในผมเนี่ยก็ให้พิจารณาว่าผมที่ตกไปในซุปหรือว่าในแกงเนี่ยไม่น่าดูจึงจะพิจารณาต่อไปได้แล้วก็สำหรับบางอาชีพนะเขาท่านยกตัวอย่างเช่นหมอเนี่ยครับก็คุ้นเคยกับการสัมผัสศพทำให้การเจริญอาการ32บางครั้งเป็นเรื่องยากครับเพราะกลายเป็นของที่คุ้นเคยเพราะฉะนั้นโดยทั่วไปแล้วเนี่ยโดยสรุปแล้วกรรมฐานที่ท่านแนะนำแล้วก็ปฏิบัติได้ค่อนข้างง่ายเพราะมีในตัวก็คืออานาปานสติกับธาตุสี่ครับ Yeah, except one yogi question. นมัสการเจ้าค่ะ long time ago let's say that 10 years ago when I start anapanasati myself by reading the book there are one phenomena when I can catch the breathing in and out and touching point the skill is better day by day and one day the wind become less and less and very thin very soft until it's almost disappear and then the mind know the wind from the hair of the skin. It look like I don't breathing by nose, but the body breathing by skin of the whole body. What is that? This following externally. Okay. I have already said don't follow externally, don't follow internally. When you follow internally, your body will be going to explode, right? I see. Bigger and bigger, expanding, finally, you will feel like exploding. This is it when you follow internally. Externally, there are many different phenomena, okay? So that's why don't follow breathing in, don't follow breathing out, both internally or externally. Okay. Thank you. ขออนุญาตแปลนะครับสำหรับผู้ปฏิบัติเนี่ยก็ปฏิบัติมา10 ปีแล้วนะในเวลาที่ลมหายใจประณีตมากๆเนี่ยก็มีความรับรู้ลมที่ตกกระทบตามขนทั่วร่างกายนะท่านก็คำตอบก็คือว่าในเวลาที่กำหนดลมหายใจเนี่ยขอให้ระลึกถึงจุดตกกระทบแล้วก็ลมหายใจ
ไม่ตามลมหายใจไปภายในหรือว่าภายนอกปัญหาที่พบบ่อยก็คือว่าถ้าผู้ปฏิบัติตามลมกระทบเข้าไปภายในเนี่ยบางคนจะรู้สึกเหมือนท้องป่องขึ้นหน้าอกใหญ่ขึ้นหรือว่าร่างกายเนี่ยขยายตัวขึ้นครับแล้วบางคนเนี่ยตามลมหายใจไปข้างนอกก็อาจจะพบกับปรากฏการณ์ต่างๆเช่นที่ผู้ปฏิบัติท่านนี้พบครับค่ะมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ Have any one more more question one more question please I think it take time to get the good result could Sayadaw please explain the guideline for example when we do meditation sure if we are correct the concentration will be increased a lot so the light will be continue for an hour this is right or not I mean we see the light with mindfulness and conscious not the nimitta and the light happen long time something like that this information is how say it's a guideline for me if I keep doing anapanasati in the future I will know that okay if it's like this it's okay or not or is the wrong right Okay, so the main thing is seeing the light is right or wrong, right? Okay. Whatever meditation method you use, you can see the light. Although you scan your body or any way, any meditation tradition you follow, you can see the light. When you can calm down your mind. The Buddha said, the mind is naturally, originally brilliant and bright. Because of the guests, visitors, defilements, there is a impurity in the mind. Okay, the main thing is when our mind become pure, there will be brightness. It's a natural. Okay, so seeing the light is correct. But one more thing. Although you see the light, if you don't focus on the meditation subject, this is the problem. Okay? So you can see the light by using any method. But the main thing is your meditation subject must be correct, right. This is the more important. Okay? Yes, Sayadaw ขออนุญาตแปลนะครับผู้ปฏิบัติเนี่ยกล่าวว่าได้สามารถที่จะเห็นแสงเป็นเวลานานๆได้ก็ถูกต้องหรือไม่นะครับสำหรับคำตอบก็คือว่าในอารมณ์กรรมฐาน40เนี่ยสามารถจะทำให้เกิดแสงได้แล้วก็การเห็นแสงก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องทำไมจึงเห็นแสงนะครับในขณะที่เราทำสมาธิเนี่ยกิเลสมีกำลังน้อยลงแล้วก็จิตเนี่ยมีความบริสุทธิ์มากขึ้นเพราะนั้นก็สามารถจะเห็นแสงได้แต่ว่าในขณะที่เห็นแสงเนี่ยอันตรายมากที่สุดก็คือว่าคนเนี่ยจะไปลืมกรรมฐานหลักอย่างเช่นอานาปานสติเมื่อมีแสงเกิดขึ้นเนี่ยผู้ปฏิบัติมักจะลืมกำหนดลมหายใจทำให้พลาดไปจากอารมณ์ของกรรมฐานครับ Yes, have two more question. When I do anapanasati and get third jhana, second jhana, and third jhana, and then I die immediately, and I have to reborn in rupa bhumi. Can I practice until fourth jhana, and can be to do a vipassana? At that time, who should be my teacher? Who? In the Rupa Bhumi, yeah. Rupa Bhumi. Yeah. Don't worry. Don't worry. Compared to human rights, it's better. Anyway, there are many Brahmas. They have opportunity to listen Buddha discourse. Buddha's teaching, right? In human rights, more than 2,500 years, right? But in Devarans, maybe in Brahma only one day, maybe, right? Now, that's when they have listened to Buddha teaching. They can guide you better than human being. Don't worry. Okay? ค่ะคำถามข้อนี้นะคะถามว่าถ้าเราเจริญอานาปานสติแล้วได้ฌาน1 2 3แล้วเกิดตายลงไปเนี่ยต้องไปเกิดในรูปภูมิ
และถ้าเจริญฌานสี่เจริญฌานต่อถึงฌานสี่จะสามารถยกเป็นวิปัสสนาได้ไหมแล้วใครจะเป็นอาจารย์ที่คอยแนะนำการยกขึ้นสู่วิปัสสนาค่ะขออนุญาตแปลนะครับคำตอบก็คือไม่ต้องห่วงขอให้ได้คือท่านกล่าวมาว่าอายุของพรหมบุคคลเนี่ยอายุยืนมากเพราะฉะนั้นจะมีโอกาสฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าหลายๆพระองค์แล้วก็พรหมบุคคลก็สามารถจะเจริญได้ครับ Yeah, the second question is if I do anapanasati until I can get fifth jhana, sixth jhana and can get arupa jhana without I don't get the soda patimak and then I die in arupa phum to stay in arupa phum is it waste of time how can I fix to die when I get arupa jhana Okay, this is the problem, right? You worry a lot before attaining. If Buddha doesn't appear, we don't have any solution. For example, you may have known Uddaka Rama Buddha and Alara Kalama. They have attained immaterial jhana. They were born in the immaterial realms. They didn't have any opportunity to listen to the Dhamma. Right? This is their case, their problem. But in the Buddha's teaching, it's easier. In near-death moment, don't enter into immaterial jhana. Just enter into access jhana. You can be reborn in the Deva realms or human realms. Similarly, material jhana. If you don't wish to be reborn in the Brahma worlds, you can enter into asset concentration, not jhana. You can be reborn either in the human realms or in the Deva realms, either one. So if you just, although you have attained immaterial jhanas, arupa jhana, just enter into rupa jhana in near-death moment. You can be reborn in the rupa bhumi, right? That is why in Buddha's teaching, don't worry. You have many options. Which one do you like? You can choose, right? So if Buddha didn't guide us like this, no choice. When you attain arupa jhana, go to arupa realms. When you attain rupa jhana, go to rupa realms. No choice. And now we have the way to change our destination. Okay? ค่ะคำถามข้อนี้นะคะถามว่าถ้าเจริญอานาปานสติไปเรื่อยๆจนได้อรูปฌานฌานใดฌานหนึ่งโดยโยคียังไม่ได้โสดาปฏิมักก็ไปเกิดในอรูปภูมิจะเป็นการเสียเวลามากกับการตายในอรูปฌานโดยยังไม่ได้อริยะบุคคลจะแก้ไขได้อย่างไรคะขออนุญาตแปลนะครับในอดีตก็ท่านอุทกดาบทอาราระดาบทก็ไปเกิดในอรูปพรหมภูมิแล้วก็เจริญต่อไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าในพุทธกาลนี้เนี่ยคำตอบก็คือว่าสามารถจะทำได้ก็คือถ้าว่าผู้ใดผู้หนึ่งเกิดได้รูปฌานเนี่ยในเวลาใกล้ตายก็ให้เข้าฌานเฉพาะรูปพรหมรูปฌานเพราะนั้นก็จะไปเกิดเป็นรูปพรหมครับ Yes, I wonder that if necessary to practice for the fifth jhana, sixth jhana, seventh jhana, arupa jhana is necessary or not. It should be safer if we don't practice and die in the fourth jhana. Actually, if we practice, we have more option to practice vipassana. Right? For example, all the rebirths come from attachment to the jhana. When we practice vipassana, we may not have attachment to the jhana. It will be okay. Right? This is the appearance of Buddha's teaching. Although we have jhana, we may not have attachment to the jhana. Because jhana nikanti. Right? This is the cause of rebirth. Okay? Anything? ค่ะ There? คำถาม let me translate first ค่ะคำถามพระอาจารย์ว่าถ้าอย่างนั้นเราไม่ฝึกฌานที่5 6 7 8เลยดีไหมที่เป็นอรูปฌานก็จะปลอดภัยจากการที่เราจะไปเกิดเป็นอรูปพรหมนะคะก็คำตอบคุณหมอค่ะขออนุญาตแปลนะครับสำหรับคำตอบก็คือว่าถ้าหากว่าเจริญอรูปฌานได้ก็ควรเจริญแต่ว่าพอเจริญแล้วให้รีบทำวิปัสสนาเลย
พอทำวิปัสสนาเนี่ยก็จะไม่มีความยึดติดในฌานนั้นแล้วก็มีโอกาสบรรลุธรรมครับ ค่ะ is have two more question Yeah, two more น้องทิพย์ question. Okay.อ๋อ Mr. ตวน you have microphone yeah okay So during practice meditation, I have two different results. I consider which one is better. The first one is my whole body like a frozen and the breath also subtle and but the mind very still. I can observe the breath and the night very bright but the mind still know everything. Like wake up and the second is whole body also very calmly and breath also subtle and night very bright. But it like sleep near sleeping. I see. Yeah. Like a mind's a blur. Yeah. You don't And- know and- about any particular object. Yeah, the heartbeat very low. I see. I would like to know which one is better because the second one I think is very deeply concentration. Right? Okay. So sometimes we can say you have passaddhi, tranquility. That's why your body is like a frozen. You say your body is like a frozen. Sometimes you can feel like a rock. Okay, this is a good sign. No really big problem. Then your mind become very calm and quiet. That's also a good sign. No really big problem. Now you also say like a kind of unconscious, like falling asleep, right? That kind of mind state. Not really fall asleep. Almost fall asleep. That one, right? That's called bhavanka mind state. You don't know the object clearly. Actually, this is the proof of weak effort. Your concentration will become stronger, better, but you cannot maintain your concentration with enough effort. That's why it happened. Okay? So, okay, now for like a recommendation. Whenever you have that kind of like a frozen feeling or very calm and quiet feeling, you have to remind yourself, reminding. After a few seconds, remind one time to keep knowing the breathing. If necessary, after a few minutes, remind one time to keep knowing the breathing. In this way, your mind will keep knowing the breathing with background light. Otherwise, as you say now, like almost fall asleep, that kind of mind state will appear again. Okay? Okay? ขออนุญาตแปลนะครับ มีผู้ปฏิบัติที่ปฏิบัติแล้วมีแสงมีกำลังมากๆเลยแล้วก็ลมหายใจเนี่ยละเอียดมากจนแทบจะกำหนดไม่ได้เลยแล้วก็มีความสงบที่เรียกว่าปัสสัทธิเกิดขึ้นมามากนะความสงบนั้นก็เปรียบเสมือนว่าอะไรก็ราบเรียบไปหมดเหมือนกับอยู่ในห้องน้ำแข็งอะไรทำนองนี้นะครับท่านก็กล่าวว่าถ้าหากว่าเป็นแบบนั้นเนี่ยเวลาปฏิบัติเนี่ยก็ต้องพยายามกำหนดเตือนตัวเองว่าให้เราเนี่ยกำหนดที่ลมหายใจทุกๆ 2-3 วินาทีจนกระทั่งถึงทุกๆ 2-3 นาทีก็เตือนว่าหน้าที่เราก็คือจะต้องไปกำหนดที่ลมหายใจจะได้ด้วยกำลังความปรารถนานั้นเนี่ยก็จะทำให้กำหนดลมหายใจที่ละเอียดต่อไปได้ครับ yes your question Thank you, Sayadaw. My question is, I know you've said that it's more about the quality of the practice than the amount of time, but assuming the quality is good, is it better to do as much as possible in a day or while we're here, or is it better to balance that with other activities? So let me do balance, practice. Should I practice as much as possible in a day, or is it better to balance with rest and other things? Okay, as long as you don't have pressure, it will be okay. For example, sometimes you have to pressure too much. The more you pressure, it's stressful life, right? In meditation, no stress, relax. Another one is keep knowing breathing continuously, right? So balancing, okay, we can balance many different things. Balance posture, balance sitting and standing, walking like this. That kind of balancing will be okay. But if you can practice it more, for example, more longer sitting, so more longer standing, this will be okay, right? Balancing, but also more diligent, okay? มีผู้ปฏิบัติถามบอกว่าเนี่ยถ้าหากว่าการปฏิบัติเนี่ยเป็นไปได้ดีแล้วสามารถจะเพิ่มเวลาไปเรื่อยๆได้ไหมหรือว่าจะต้อง
ปรับสมดุลระหว่างท่าทางปรับสมดุลระหว่างอิริยาบถสี่นะคำตอบก็คือว่าถ้าในขณะนั้นเนี่ยไม่มีความรู้สึกว่าถูกกดดันไม่มีความเคร่งเครียดอะไรก็สามารถจะเพิ่มเวลานั่งได้ครับ This morning I was late because I was meditating. I think I can kind of see breathing in, breathing out most of the time. But as you said, when I kind of look too much inside, I could feel a lot of pulse or sensation. And also if I kind of focus on outside breathing out, then I feel like sometimes I'm dancing like this. But also one time Seattle also said it's better not to know the touching point. So I have completely kind of abandoned, ignore the touching point. But I'm really struggling because without touching point, I feel like I'm moving all the time. So is it better to kind of keep all three points together or ignore the touching point? Okay. Because I sense that if I ignore the nostril touching point, actually I asked that question, my breathe in, breathe out kind of like moving upward without knowing. I see. Yes. And also the light is there, so I feel kind of good, but I don't know what to do, right? So would it be better to bring it down and keep 3 points? Okay. คำถามนี้ก็คือว่าถ้าหากว่ากำหนดลมหายใจได้แต่กำหนดจุดตกกระทบไม่ได้คือกำหนดไม่ได้ตรงปลายจมูกกับริมฝีปากบนเนี่ยกำหนดไม่ได้แต่กำหนดลมหายใจได้อย่างนั้นจะทำไงต่อครับ Okay, so here the main thing is touching points and breathing, right? So sometimes we cannot ignore the touching point. It doesn't matter. We can keep doing the touching point. Simultaneously, we can also know the breathing. This is also okay, not really a big problem. But sometimes the problem is if we focus on the touching sensation too much, it will be the problem. Okay, that means you can know the touching sensation, you can also know the breathing simultaneously. Okay, now the light is not so stable yet. You say like a dancing, not very stable yet. According to your perception, it will change a lot. When your perception change, it will change different shape, different color, different location. This is very common. In other words, the forehead, right? You also feel the light on the forehead, right? Or like a bright. So if too far, you don't follow it. It doesn't mean you cannot know it. You mean keep knowing it, but keep knowing, focus on the breathing. Sometimes when you follow then the light too much, even your touching point is not very sure. You may think, touching point is in the forehead, in the cheek, many different places, right? You will get confused. So briefly, you can also keep knowing the touching sensation for some times. As long as you don't emphasize on it, it doesn't matter. So in out breath, sometimes you can have only in breath, no out breath, no in breath. It's changeable. What about breathing you feel? Okay, keep knowing it. Don't look for missing one. For about the location, don't think about it. Okay? ขออนุญาตแปลนะครับคำตอบก็คือว่าบางครั้งนี่กำหนดลมหายใจได้แต่กำหนดจุดตกกระทบคือปลายจมูกหรือริมฝีปากบนไม่ได้ก็ถือว่าใช้ได้ปัญหาที่พบบ่อยก็คือว่าบางคนเนี่ยไปกำหนดลมหายใจที่จุดตกกระทบเนี่ยมากเกินไปแล้วก็เลยกำหนดลมหายใจไม่ได้ปกติแล้วสำหรับผู้ที่ได้แสงเนี่ยแสงน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ก็คือมีความสว่างเปลี่ยนแปลงมีรูปร่างเปลี่ยนแปลงหรือว่าตำแหน่งเนี่ยเปลี่ยนแปลงซึ่งพบได้ตามปกติแต่เมื่อเห็นแสงแล้วเนี่ยที่ห่างจากจุดตกกระทบคือห่างจากจมูกก็ยังต้องกำหนดลมหายใจต่อไปครับ No, I think it's time. Okay. Sadhu, sadhu, sadhu.